bhagavā viriyapāramī sampanno nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā viriyaupapāramī sampanno nissaṃsayaṃ sukho no bhagavā viriyaparamatthapāramī nissaṃsayaṃ.